Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Пӗрремӗш фотоаппаратсенчен пуҫласа тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче туса кӑларнисем таран Наци библиотекинче Александр Мовчан фотоӳнерҫӗ тата коллекционер йӗркеленӗ курав уҫӑлчӗ. Унта мӗнле экспонатсемпе паллашма пулать, Елена Дмитриева корреспондент каласа кӑтартать. Фотокор пӗрре пирӗн ҫӗршыври сӑн ӳкермелли пӗрремӗш техника. Ӑна 1930-мӗш ҫулта кӑларма пуҫланӑ. Совет Союзӗнче ҫав тапхӑрта оптика енӗпе пысӑк ҫитӗнӳсем пулман. Ҫавӑнпа та фотокора нимӗҫ аппаратӗнчен копилесе тунӑ. Тепӗр виҫӗ ҫултан ытти техникӑна та кӑларма пуҫланӑ. Сӑмахран, нимӗҫсен лейка копийӗ ФЭД. Ку вӑл аббревиатура Феликс Эдмундович Дзержинский. Палӑртмалла, ФЭД йышши хатӗре Харьков хулинче ҫапкаланчӑксенчен йӗркеленӗ ӗҫ коммунинче тунӑ. Кесар юлнисене Феликс Эдмундович пуҫласа ӗҫе явӑҫтарнӑ. Куравра Андриян Николаев космонавт ячӗллӗ фотоаппарат та пур, «Сокол». Уҫлӑхра чӑваш ӑмӑрткайӑкне шӑпах ҫапла чӗннӗ. Курав йӗркелӳҫи кашни экспонат пирки сехечӗ-сехечӗпе каласа пама пултарать. Вӗсене Александр 20 ҫула яхӑн пуҫтарнӑ, хӑшӗ-пӗрне ӑна паллаканӗсем кирлӗ мар тесе панӑ, Теприсене вӑл хӑй ятарласа туяннӑ. Чи кӑсӑкли, кураври аппаратсенчен пысӑк пайӗ юсавлӑ. Вӗсемпе халӗ те сӑн ӳкерӗнме пулать. Сӑмахран, ҫак йывӑҫ арчаранах илер. Павильон камерисене 1960-мӗш ҫулсенче кӑларнӑ. Хӑш-пӗр фотографсем вӗсемпе паян та усӑ кураҫҫӗ. Ӳкерчӗксен пахалӑхӗ те ҫӳллӗ шайра. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи хыҫҫӑн пирӗн ҫӗршывра та оптика аталанма пуҫланӑ. Экспозицире икҫӗре яхӑн совет саманинче оптикӑпа механика савӑчӗсенче тухнӑ тӗрлӗ тӗслӗ фотоаппаратсем, кунтах негативсем, ҫак кунтах пленкӑсем тата сӑнӳкерчӗксене ӳкермелли тӗрлӗ хатӗр. Кашни ҫын хӑйӗн историне пӗлме тивӗҫ, хӑйӗн культурине пӗлме тивӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫакӑнти кураври хатӗрсем вӗсем чӑнах та пирӗн пуян историпе культурине паллаштараҫҫӗ. Куравра экспонатсем тӑрӑх сӑн ӳкермелли техникӑн историйӗпе тӗплӗн паллашма пулать. Совет Союзӗнче камӑн смена пулман-ши? Ҫак аппарата ҫитмӗлмӗш ҫулсем пуҫламӑшӗнче кӑларма пуҫланӑ. Пӗтӗмпе 21 миллион ытла фотоаппарат тухнӑ. Ку хатӗре Гиннес рекорчӗсен кӗнекине те кӗртнӗ. Курав пуриншӗн те кӑсӑклӑ пулӗ. Кӑшӑллӑ вируса пула ҫак ӗҫ-пуҫ пӗр хушӑ чарӑнса ларчӗ. Апла пулин те вулавӑша килсе ҫӳрекенсем тата ҫак ӳнерлӗхпе, сӑнӳкерчӗксемпе ӳкерес енӗпе интересленекенсем курава час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Ҫамрӑксем, мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксем килсе ҫӳрени пире питӗ савӑнтарать. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пирӗн тӑван культурӑна тата унӑн историне, культурине малалла аталантарма май парать. Александр Мовчан пухнӑ пуян коллекципе Наци библиотекинче тӳлевсӗр паллашма пулать. Ҫавӑн пекех фотограф Чӑваш кино студийӗнче тепӗр курав уҫма хатӗрленет. Унта тӗрлӗ аппаратпа паллашнипе пӗрлех фотоӳнерӗн асамлӑхне пленкӑран пуҫласа хатӗр сӑн ӳкерчӗк таранах сӑнама пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Наталия Егорова, Владимир Синдеев.